Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda tanıdık bir motifi yeniden beraber öreceğiz. Neden damla diyecek olursanız şayet, Afrika menekşesi motifini ilk göstermiş olduğum tekniklerden artık çok farklı örüyorum. Ben farklı örüyorsam şayet size de bunu göstermeliyim, nasıl ördüğümü anlatmalıyım diye düşündüm ve bu videoyu çekmeye karar verdim. Bu benim siparişim olan bir hırka. Onu hazırlarken de sizin için de motiflerinden örmek istedim yeni tekniklerle. Görmüş olduğunuz gibi aslında görüntü olarak yaptığımızın hiçbir farkı yok ama yeni tekniklerle o kadar güzel başlangıçları var ki bu motife nereden başladığımı, nasıl bitirdiğimi anlamanız inanın çok zor. O zaman beraberce de örelim. Örmeye başlamadan önce iplerimden söz etmek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi 4 mevsim koton ipleri kullanıyorum. Yine Alize Koton Gold'lar, bu 50 gramıdır, sizi şaşırtmasın. Zemin olarak da kendisi hanımefendi sipariş veren 63'ü tercih etti. 63 ile de zeminini geçiyorum. Ben bu iplerle 3,25 milim tığımı kullanıyorum. Siz de elinize göre, düşürmek istediğiniz ebata göre motifinizi, tığınızı da seçebilirsiniz. Şimdi hemen şöyle size ölçüsünü vermek istiyorum motifimin. Gördüğünüz gibi 13 santim. İlk videodaki Afrika menekşem de 13 santimdi. Burada önemli olan birkaç teknik, birkaç özellik var büyük düşürebilmek için. Yine de her şeye rağmen tığını büyüttü, benim gösterdiğim teknikleri kullanmasına rağmen eğer motifiniz büyük düşmüyorsa size önerim bir sıra daha fazla örmeniz olacak. Bu motifin iç kısmında değil, dış hattında büyütme yapabiliyoruz. Tekrar şöyle gösterip hemen metremi kaldırıyorum. Motifin yapımına geçmeden evvel de tekrar size bahsettiğim gibi 4 mevsim koton ipleri kullandım ve 3,25 milim tığ ile. Öyleyse ortayı hemen sihirli halka içine kuracağız ama ben bu motifleri örerken sürekli bir tekrarı yapıyorum. Hangi yerde tekrar yapıyorum göstereceğim. Şimdi ortayı, şurada gördüğünüz gibi ortayı, bakın burada da ördüğüm renkle mutlaka dış cepheyi, en son dış hattı geçiyorum. Öyle çok daha güzel bir efekt yakalandığını düşünüyorum. Bakın hep aynı. Bununla bu aynı. Çok hoş bir görüntü oluyor. Yine aynı tekrarı yapacağım. Şu açık renkle sihirli halkamı öreceğim. Daha sonra dış cephesinde de onu kullanacağım. Bunu baştan söyleyeyim ki hani dikkat çeksin. Şöyle. Bu arada diğer ilk ördüğüm Afrika menekşesi videomdan öğrenenler varsa buraya bana ben örmüştüm zaten, bir de bunu deneyeceğim diye yazarsanız mutlu olurum. Kimlerle yeniden öreceğimizi görebilirim. Şimdi sihirli halkanın içine hemen ilmeğimi çıkartıyorum. Burada başlıyor artık yeni tekniklerimiz. Şöyle bir tane arasından geçirdikten sonra yükseliyorum. Etrafında döndürüyorum. Bu ipimi alıp şöyle şu aradan, bakın şu aradan geçiriyorum. Sonrasında örüyorum. Normal trabzan gibi. Yani ilk bacağımı zincirle değil, trabzanla çıktım. Şimdi yanına 15 tane ikili trabzan daha öreceğim. 1 2 3 4 diye yanına 15'i örüp 16 tane bacağı tamamlayacağım. Bunu bu arada biraz sıkıştırıyorum tabii ki. Tekrardan örmeye devam ediyorum. Bacakları 16'ya tamamlayıp geleyim. 16 adeti tamamladım. Şimdi güzelce sıkıştırdıktan sonra arkadaki ipi çektim. Bu ilk yükseldiğim bacağın tepesine batıp arkadaki ipi de alıyorum üstüne.
arasından ilmeğimi geçiriyorum. Kaçırdım. Şöyle arasından geçirdim. Bunu yükselttim ve hemen bunu şu ipi de tutarak alttan geçirdim ve ipimi güzelce sıkıştırıyorum. Sıkıştırdıktan sonra da hemen keseceğim. Sihirli halka ile göbeğini çalışmış oldum. Bu kenarda dursun. Dış hattaki çizgiyi onunla çekeceğim. Şimdi yeni rengimi alıyorum hemen. Şunu koyayım, zemin rengim. Yeni rengimi aldım. İkinci sıranın yapımına başlayacağım. İkinci sırayı göstereyim hemen şuradan size. Üçlü gruplar öreceğiz. İkili trabzanlarla. Hemen tığımın alıp şöyle üstünden geçirip ilmeğimi çıkartıyorum. Arasından. Sonra şu ikililerin arasına batıyorum. İkililerin yani ikili yok aslında da ikililer oluşturuyorum. 2 2 mesela şimdi ilk olarak şuradaki başlangıca batayım araya. Battım. Şöyle çıkıyorum. Ve bir tane çıktıktan sonra şu yeni rengin ipini öne doğru alıyorum. Daha sonra trabzanımı tamamlayıp ilk trabzanı ördüm. Bunu yine üstüne alacağım. Gizleyerek örmek için hemen aynı boşluğa bir ikili trabzan daha örüyorum. Yine tığımın üstüne ipimi aldım. Buradan gelen ipi de aldım ve boşluğa battım. Çıktım ve ipi gizleyerek ilk üçlü grubumu ördüm. Bakınız. İpi gizleyerek hemen arkasını da döndüreyim. Şimdi bunları da üstüne örüyorum zaten bu arada. Arada herhangi bir zincirim yok. Tığımın üstüne ipimi aldım. 2 tane trabzanı sayacağım şimdi. Bakın. 1 2 sayıp battım. 2 trabzanı saydım. Battım. Bunun da üstüne örüyorum. Geldim bu boşluğa. İkili trabzanlarımla üçlü grubumu yine örüyorum. Yine tığımın üstüne ipimi aldım. 1 2 trabzan saydım. Hemen yanındaki boşluğa batıp üçlü grup ördüm. İşte bu şekilde üçlü gruplarımı 8'e tamamlayacağım. Şimdi buradan bunun üstüne örüyorum ya. Bunu da böyle birazdan yatıracağım. Onun da üstüne buradan gelirken öreceğim. Tertemiz çıkmış olacağız. Şimdi o zaman sonuna kadar bunu tamamlayıp geliyorum. Son grubu da ördüm. Şimdi buradaki ilk yükseldiğim trabzanın tepesine batıyorum. Aradan kaydırarak geçirdim. İlmeğimi uzatıp hemen arasından alıyorum. Şöyle güzelce burayı da sıkıştırdıktan sonra yine keseceğim. Kestikten sonra da bu ipi mümkün olduğunca uzun bırakın. Ben şimdi kısa kestim. Ayarlayamadım. Daha da uzun olmalı buraya kadar ki işi sağlamlaştıralım. Arasından gizliyorum. Bakın. Aldım. 3 kere öne. Daha sonra da arkaya doğru da tekrardan alıyorum. Başını döndürüp güzelce gizliyorum ipimi. Arkaya da geldi mi tekrardan ilmeklerin içinden alıp iyicene yok ediyorum. Şurada minicik bir kalırsa da en sonunda onu şöyle mesela atıyorum, şu kadarcık kaldı. Hemen onu da şöyle temizleyebiliriz. Tamam. Bu sırayı da tamamlamış olduk beraberce. Şimdi sırada yeni rengim var. 3. sırayı örebilmek için hemen aldım.
şeftali tonu mu denir? Buna ne denir bilmiyorum. Çok hoş bir rengi var. Numarasını bilmiyorum ama katalogdan bakabiliriz. Öğrenebiliriz. Yeni çıkan şeftali diye geçiyor. Şimdi ilmeğimi yine çıkarttım. Neredeyiz? 3. sıramız. 3 ile 4'ü birlikte aynı renkle öreceğiz. Bunun için de şimdi hemen tığımın üstüne ipimi aldım. Yine boşluklardan başlıyorum örmeye. İlkini çıkarttım. Bu ipi öne aldım. Ve hemen ilk trabzanımı tamamladım. Tığımın üstüne yine ipimi aldım. Bu arkadaki ipi bir kere daha öreceğim. 2 tane ikili trabzanım oldu. Bu burada bekliyor şimdi bizi. İkili olarak diğer grupları hiç zincir çekmeden arada sıradaki boşluğun içine geliyorum ve hemen 2 tane daha ikili trabzanımı örüyorum. 2 tane daha ikili trabzanımı ördükten sonra arada 1, 2, 3 zincirim var. Aynı boşluğun içine 2 tane daha ikili trabzanımı örüyorum. Tekrardan tığımın üstüne ipimi aldım. Diğer boşluğa geldim. 2 tanemi daha ördüm ikili trabzanlarla. Hemen 3 tane zincirimi çektim. Aynı boşluğun içine 2 tane daha ikili trabzanımı ördüm. Tığımın üstüne ipimi alıyorum. Hiç zincir yok. Hemen diğer boşluğa atlıyorum. 2 tane ikili trabzan. 1, 2, 3 zincir. Aynı boşluğa bat. Şimdi sıranın sonuna kadar aynı mantıkla devam ederek öreceğim. Diğer boşluğa geçerken arada hiç zincirim yok. Aynı mantıkla devam ederek son gruba tekrar geldim. Şimdi buranın da ikincisini örmem gerekiyor. Tığımın üstüne ipimi aldım. Geldim buraya 2 tane ikili trabzanımı ördüm. Sonra aynı renkte yukarıya devam edeceğim. Tığımı üstüne ipimi alıyorum ve hemen buraya gelip batıyorum. Arasından bütün ilmeklerin şöyle bunu çıkarttıktan sonra yani hepsini bir şöyle topluyorum. Hepsini bir topladım. Şöyle minik bir zincir çekip biraz yükseliyorum. Etrafında döndürüyorum. Bu ipi yine arkadan dolandırıp içinden geçirdikten sonra yanına burada yanına şu anda 4 tane örüp bekleteceğim bu boşluğu. Burada 5 tane ikili trabzanım oldu ve burası bekliyor şimdi beni. Hemen tığımın üstüne ipimi alıp bu boşluğa geliyorum hiç zincir çekmeden. Ve bu boşluğun içine 7 tane ikili trabzan örüyorum. 3, 4, 5, 6, 7. 7 tanesini örüyorum ikili trabzanımın. Tekrardan tığımın üstüne ip alıyorum. Ve 7 tane daha ikili trabzanımı örüyorum. Sıranın sonuna kadar buradaki mantığım bu. 2, 4, 6 oldu. 7'yi ördüm. Hop hemen tığımın üstüne ipimi alıp buradaki boşluğa atlıyorum. İşte bu şekilde de sona gelip nasıl tamamlayacağımızı size göstermek isterim. Bütün boşlukları 7 tane ikili trabzanla doldurdum. Biliyorsunuz burada ilk başta başladığımız 5 tane vardı. Hemen onun yanına da geliyorum. Onu da 7'ye tamamlayacağım. 2 tane daha ikili trabzanımı örüyorum. Ve burada ilk yükseldiğim trabzanın tepesine yine batarak kaydırıp arasından geçirip
Bu ilk baştakinin tepesi biraz sıkı olduğu için aradan kaydırırken zorlanabiliyoruz. Çıkarttım. Şimdi hemen ilmeğimi de genişletip arasından çiçeğimi geçiriyorum. Ve böylelikle bu renkle de olan işlemi tamamlamış oldum. Arkada şuradaki ip vardı. Bunu hemen şöyle alacağım. Bakın nasıl alacağım bunu. Şu arkadan tığımı geçiriyorum. Bütün ilmeklerin içinden geçirip sonuncusundan geçirmiyorum. Bunu alıp arasına yedirerek böyle kaybettim bile. Bakın motifimin arkasına. Örerken daha böyle tertemiz, önlü arkalı ilerliyor. Şimdi hemen ortadaki başladığım rengi öreceğim. Onda sıra. Çünkü demiştim ya, tekrarımız öyle. Orta, son. Zemin rengine geçmeden evvel. Hemen yine ilmeğimi çıkartacağım. Ve motifimi alıp herhangi bir fark etmez şu dilimlerin başından, şu ilkinden hiç fark etmez başlıyorum. Battım. Şunu biraz bol bırakmışım. Battım ve hemen bir sık iğne. Hemen yanındakine battım. Bir sık iğne. Yani her trabzanımın tepesine bir sık iğne örüyorum. 7 tane sık iğnem olmuş oldu. 2, 4, 6, 7. Buraya geldiğimde tığımın üstüne ipimi alıp şuradaki, bakın buradan değil, buradaki boşluktan, alttaki boşluktan batıyorum. Uzuncana çekip bir çakma sık iğne örüyorum. Sonra hemen yanındaki trabzan, bakın hemen yanındaki, bu üstüne geldiği için atlamayın, sayınız değişir. Yanındaki trabzanın tepesine bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 olduğumu da doğru yaptığımın anlamına geliyor. Tekrar tığımın üstüne ipimi alıp gene buradaki boşluğa geliyorum. Yine uzun bacaklı bir yarım trabzan mı, çakma sık iğne mi, siz nasıl adlandırırsanız ondan örüyorum. Sonra dilimlerin üstüne geldiğimi de sık iğnelerimin 7 tane olduğuna emin olup tekrardan yarım trabzanımı örüyorum uzun uzun. Bakın ne olduk şimdi? 2, 4, 6, bir tane daha öreceğim. Tığımın üstüne ipimi aldım. Alta battım. Yarım trabzanımı ördüm. Şimdi buraya geldiğimde ise bu ipi yatırıp sık iğnelerimi ipin üstüne öreceğim. Hiçbir farkı yok. 1, 2, geldim. Şimdi bu bacak 3 olacak. Orası biraz, şu kısma batmak bir tık zor olabilir. Birleştiğimiz kısma. 3, 4. Bakın üstüne örüyorum. 5, 6 ve 7 doğru da olduğunu eminim. Şimdi burada yarım trabzanımı örüp aynen bu şekilde tamamlıyorum. Burada da sonuna kadar geldim. Şu arkadaki uzun ipi yatırdım. Üstüne de güzelce ördüm ki iyicene saklayabilmek için. Sonrasında şuradaki uzun bacağımı da öreceğim. Son uzun bacağımı yarım trabzanımla. Onu da örüp buradaki ilk başladığım trabzanın içinden batıp kaydıracağım. Sonrasında da burayı güzelce kilitleyeceğim. Evet efendim, sıra artık zemin rengimizde. Ara renklerle, çiçeğimizin renkleriyle örmeyi tamamladık. Sıra artık zemin rengimizde. Zemin rengimizi 2 sıra halinde örüyoruz. İlk sıra trabzanlarla örülüp
sık iğne ve köşelerde bir köşe oluşturarak motifi kare yapıyoruz. Yani çiçek motifimizi köşe sahibi yapıp kareye çevireceğiz. İlk sıra daha ziyade sık iğneli sıramız olacak. Bunun için de hemen ben hangi teknikle devam ediyorum? İlmeğimi aldım. Size göstermek istiyorum. Şimdi bunun üstüne de hep öreceğim arkadaşlar, böyle dursun. Hiç fark etmez. Bunlardan birinin şu iki yarım trabzan arasında bulunan dilimlerden birinin 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 tam tepesine batacağım. Yani tam ortasına 7 taneydi ya, iki taraftan da saydığımızda 4. olmuş oluyor. Batıyorum ve hemen şöyle bir saniye batıp arkadan bir sık iğnemi örüyorum. Bir sık iğne de hemen yanına örüyorum. Şimdi köşe çalışmasına başlayacağız burada. 2 sık iğnemi ördüm. Tığımın üstüne ipimi aldım. Yanındaki boşluğa bir yarım trabzan ya da dediğim gibi çakma sık iğne. Yine tığımın üstüne ipimi aldım. Yanına hemen bir ikili trabzan. Yine tığımın üstüne 2 kere aldım bu defa. Uzun kenarımı örüyorum. Üçlü trabzanla. Arada 3 zincirim var. 2 kere doladım. Aynı boşluğun içine 1, 2, üçlü trabzanımı ördüm. Yanına bir ikili trabzan. Yanına yarım trabzan. Bu mantıkla ilerliyorum. Sonra hemen yanına kenar öreceğim için diğer köşeye kadar her bir trabzanın sık iğnenin tepesine bir sık iğne. Bakın. Bu şekilde devam ediyorum. Ta ki diğer köşeyi bir tane böyle buradan başladım, köşeyi oluşturdum, devam ettim. Şu bir tane uzun ördüğümün üstüne atlayıp diğer köşeyi oluşturacağım buraya geldiğimde. Hemen sık iğnelerimi örüyorum. Ve tığımın üstüne ipimi alıyorum. Buraya geldiğimde ne kadar oluyor? Mesela yarım trabzan, ikili trabzan ve uzun üçlü trabzanları öreceğim yere kadar geldiğimde bekliyorum. Hemen köşe oluşturmaya başlıyorum. Buraya geldim. Uzun köşelere başlamadan evvel yarım trabzan, ikili trabzan, 2 kere dola, 3 kere de çık. Arada 3 zincir. Tekrardan üçlü trabzan, ikili trabzan ve yarım trabzan. Ve hemen yanına sık iğneleri örmeye devam ediyorum. Ta ki şöyle bir uzunu geçip diğer uzunun olduğu, yani şunu geçip buraya geldiğimde köşe oluşturana kadar üstlerine sık iğnelerimi örüyorum. Hemen şuraya şimdi geleceğim. Anlıyorum. Şuraya geldiğimi bakıyorum. 3 tane kalıyor. 1, 2, 3. O zaman yarım trabzan, ikili trabzan, 2 kere dola, 3 kere de çıktığımız üçlü trabzanlar. Arada 3 zincir. 1, 2, 3. Hemen yanına bat. 1, 2, ikili trabzan. Yanına bat. Hop. Yarım trabzan. Sonra sık iğnelerimi örmeye devam ediyorum. Bakın bunu da yatıracağım birazdan böyle. Üstüne de öreceğim. Bu mantıkla da motifimi kare yapıyorum. Artık sonuna geldim bu sıranın. Şöyle son sık iğnemi de doldurduktan sonra ilk sık iğnemin üstüne batıp arasından kaydırarak geçiriyorum. Oraya geldikten sonra da yine bir zinciri çekip yükseliyorum. Etrafında döndürüyorum. Yine bunu alıp yine arasından arkadan geçirip bir trabzan örüyorum. Hemen yanına
Yandaki ilmeğin tepesine bir ikili trabzan. Yani bundan sonra aslında aşağıdaki her ilmeğin tepesine bir ikili trabzan örüyorum. Boşluğa geliyorum. 2 tane ilk önce örüyorum ikili trabzan. Artık köşedeki zincirim 2. Yine batıyorum. 1 2 1 2 ördüm. Yine tepelerine geldim. İkili trabzanlarımı örmeye devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar buraya gelmişken şu trabzan sırasında Damla, hani senin motifin 13 düşüyor, rahat düşüyor, büyük düşüyor, nasıl oluyor diyenlere. Arkadaşlar şimdi şu çok önemli bir teknik. Bakın, tığımın üstüne ipimi aldım, buraya geliyorum ya. Şuradaki ilmeği böyle minicik yapmamanız gerekiyor. Böyle dibinden örmemeniz gerekiyor. Bunu çekip biraz havalandırmak diyoruz. Biraz havalandırıp örüyoruz. Şöyle yukarı doğru kaldırıp havalandırıp örüyoruz ki motiflerimiz hem puf puf olsun, hem yumuşacık olsun, hem de büyük olsun. Küçük motifle çalışmayı inanın hiç sevmiyorum. Tıkız, sıkı, böyle kas katı motifler böyle yumuşacık puf puf olmalı. Onun için de benim dediğim yönteme dikkat edin. Mutlaka eliniz fark edecek. Buradan böyle gelip dipten örmeyin. Bakın böyle. Küçücük kalır, bodur kalır trabzanlar. Şöyle havalandırın. O şekilde örün. Bu şekilde de son sıramı tamamlıyorum. Köşeler neydi? İkili trabzan, 2 zincir, ikili trabzan. Diğer tarafta her bir ilmeğin üstüne bir adet ikili trabzan. Son boşluğun tepesine de ikili trabzanımı ördüm. Burada ilk yükseldiğimin de tepesine gelip batıyorum. Yine arasından kaydırarak geçirip şu ilmeğimi de yakalayayım. Kaydırarak geçiriyorum. Yükseltip motifimi ilmeğimin arasından geçiriyorum. Şöylece de bir sıkıştırıp ipi de keseceğim. Daha sonra bu ipi de güzelce ilmeklerimin arasından nasıl yapıyorum? Şöyle bir önden aldım. Hemen o ilmeği arkadan da alıyorum. Tekrar önden alıyorum. Tekrar arkadan. Böyle sonuna kadar bu sıranın önden ve arkadan devam ediyorum. Sonrasında tekrardan şöyle önden döndürdüm bu tarafa doğru, artık başını da ipinde döndürdüm. Şöyle iyicene bir önden bir arkadan sarhoş ettik ipi. Bu şekilde güzelce artık dur şunu da yapayım, buraya kadar geldim. Arkada bir lokma kaldı, onu da hallederiz. Şimdi motifimi size göstermem gerekirse şayet buyurun efendim. Bir motifimizi daha tamamlamış oldum. Sizinle birlikte örerken hemen santim olarak yeniden ölçü vereceğim size. Bakınız, tam olarak 13 santim. Siz de lütfen ölçmeden hırkalara, ürünlere başlamayın. Sonra ölçmeden başlayıp, ölçü çıkartmadan başlayıp çok zorlanıyorsunuz. Bunu hatırlatmak isterim. Evet efendim, Afrika menekşemi yeni tekniklerimle beğenenler, eskiyle öğrenenler rica etmiştim varsa alta bıraksın diye. Şimdi yeniyle öğrenenler de şu da beni acayip rahatsız etti. Hemen oradan alayım. Yeniyle örmeye başlayacak olanlar da eğer beğendilerse menekşemin yapımını, tabii ki ben sizden bir kalp rica ediyorum efendim. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Hala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Yorum ve beğenilerinizi esirgemeyiniz efendim. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.